Istirahat tadi. Terus kumpit. Faktor nanti si mama marah kalau bawa les. Kopi, ada kopi. Ada bisa ya. Ini kan udah dibuka. Punya ada lagi. Tahu. Gede cara gede. Enak kan? Enak kan?
Faktor nanti si mama marah mau dibawa les. Apa? Kopi, udah kopi. Ada pesan itu. Bisa lah. Ya. Usaha itu bukan punya dede. Nih. Ini kan udah dibuka. Punya ada lagi. Tahu. Gede cara gede. Enak kan? Enak kan?
Faktor nanti si mama marah nggak bawa les. Kopi, udah kopi, ada yang bertanya dulu. Bisa, udah. Bukan punya dede. Nih, ini kan udah dibuka. Punya dada ini. Tahu. Gede cara gede. Enak kan? Enak kan?
Ikut mau?